자 Kwthar Palm Sunday Buma Sungai Susobnangza Tagote Supiprobosi Bagi Sujariya Amen Klomo Mary Karang Maku Plungzuk Subrai Ning Bai Tango Rai Vero Nang Sujani Klomo Mary Karang Maku Plungzuk Subrai Ning Bai Tango Tumbo Mumbai Kurus Mansitung Tini Samurok Bai Sugya Khano Waisabai Barokjak o Barokmani Hamani Nisintui Ini Kairokmani Muthui Tung Mansitung Uthai Tung Mansitung Sri Suri Masukai Sri Suri Mungui Subrai Norokbai Tongthong Norokni Kano Sisari Subrai Sasha Aidi Sri Subrai Kaisono Hambai Rainai Abo Soite Namani Abo Kuhino Soite Nangmanya Sini Klaitai Te Ri Boi Rukha Te Ufam Bederok Kanwi Namamo Berai Rulaika Subrani Mugui Finaisa Israel ni Mudra Lobdato Hunui Shri Koklaika Jisuno Israel Rokni Bugra Hunui Katungui Shri Kognai Rok Tamo Wansui Tomani Puna Jisubo O Hasakao Tomnai Bugra Rokni Bere Koroksa Anguna Kok Hunui Wansukna Ari Rokno Mesenai Sakni Fano Hunuknai